Hello, good evening. Jotno nohai ani blog olam sogot. Ang chari ni no sari hadabo nok lepewa nai tongo. Nok tali rowui tabo norok pharui tali rowui he yang ke rozaya kho roi phai tongo ya hai kisang kes norok ukur bai ha nok ba tog rok phai bai wo hai tin no si koton rok ke khai maroi ro asak bai ni kisale ato hai ing tabung nang lepe chong hana camera sajong si tui nai sajong si lepe nai ba hai sak nai kri ba hai kaha ki sak malia ka sak muke khai nahi dongma si phunuk nahi dongma si phunuk malia lepe mani amung kena ang tabok rinai kai phunuk nai ani rinai kisam masa tongmani no kai phunuk nai amo ang tak mani bumol hayama jaka je asuk bumol rang thaya yang hajak phaiba yang si ang serang phaiba hege si ranga boirok le yang ri tak nai mangba khe serangai tak nai manta ge berang ha abu tagla ha ke set kaini tak ma ko set mo kaisa te kaisa bora phunuk nai na kini rang nai tong ni choya we hayama jaka haipana je tongmano phunuk nai hi kawai phunuk tongo ni rang no blouse rok kamali atane humale sele ja waisa khogo waisa kaung wani igo hai kaslai bai khai hi omo kaisa hamate kaisa ang tak mani na full body amo khani favorite mong hajak sokha YouTube nugui tak mani kasak ko oi ko sawo kasak bai bumal nugui to jalang mani ke ba angmo je ki bumal serangai tak nahi amon an first time asol tak mani rinai ba Morina yong ke buina bumul chai rina ha rangya khoba ke azol ni fron ni sining ke na ang bumul chai ang na takla ha apro rangya khoba rinai prong ke na ri amo bumul chai ni rangya khota apro ke ang bu zole wi je pke na boile rinai tagani bumul kerang mamang si ba ang tagle bumul je pake serangai na sinai hi serangai nai te berang hana tabok kena le nai di nirok bomo nai thok jak bai comment khai sadi full body fana asol full ke hansa ya hi gana bomol ki mangsi ro roi na wa amo bo ang tak mani na amo ke
haya hajakliya hi achol takliya moni kheno hairene kaisa khe tongkha naithokjakliya hi gana warkukpai hangkheba omo ang first time buino sairogoi bumul takmani matai khonojaknai hirinai first time ang hachak sokhaidoro takmani omo khe painamani bachai oro ani bachai oro lehenga omoni achol kwrwi kho ang taknai hi tongmani no somoi maya kho nangmani takmaya kho khenerok tere naithokjakpai khe comment khai sadi please. Omo kheno omobo ang takmani no omoni achol kheno tabuk takani hi kwtang ule sukesu berjak losas duljak kho full body no omobo bumul kotor khe takani kosto hi bumul chiko chiko mansnai sai ang selebu hi omo kheno painamani bazar o tatini omohai takani kosto ma hi habole hajakgeng hemba paifano nai hi namani bwsatwi khe risa hai khe manteo. Khinirok bobono naithokjakpai khe comment khai sadi aswkna tini ani vlog hambai.